ngo ngiri ryavumerewe n'umukama, intama zanje mwaraziretse zirashwiragira zirazimira ntimwazitayeho, jeho ngiye kubashinga ijisho kubera kabi mwakoze. Intama zanje nazo nzozisubiza mu bwatsi bwazo, zirondoke zigwire, nzozirondera abungere baziragirana ubwira, ntizizoba zikigira ubwoba canke ngo zihagarike umutima. Ngaya amajambo yo kuremesha intama yoranga abungere bubu. Intama sizo kwama zikubitwa, sizo kwama ziturubikwa, sizo kwama zitega ubwoba, oya. Nkako nyene iyo zifashwe gutyo ziragogwa, zikihebura, zigacika ivutu, zikonda, zikituna bugatondera, zigahahamuka, bigatuma zigira ubuzima bubi, umwimbu mubi, zama n'umutima uhagaze, mbere zimwe zigata zikomoka, izindi zigahwera. Birabereye ko intama z'Imana, abana b'Imana baremeshwa n'ababaragiye. Abatuma intama zirgogwa bagakomborwa bagahanwa, maze intama zigashindwa, abungere bazozigirira neza, bazozigirira ubwira, bakajiha ico zikeneye. N'igikorwa rero kitoroshe ariko ngombwa ko kiranguka uko umukama bishaka. Irega intama twashinze sizi wacu niz'umukama, kandi azozitubaza bitebuke. Umwe wese azokwibarizwa n'intama yashinzwe. Abishinga kuzishikura ubwoya impera n'imperuka nyene z'umukama azobahongora amenyo.